Yn y gyfres hon, byddai'n mynd ar daith i geisio darganfod be mae'n toiledau ni yn deud amdano ni a'r ffordd yn ni'n byw. Yma yn Nghymru ac ar draws y byd. Mi fyddai'n cyfarfod ag arbenigwyr yn y maes. Dwi'n licio cynllunio toiledau sy'n hwyl i'w defnyddio. Mi gawn ni weld sut mae'r tŷ bach wedi datblygu dros 2000 flynyddoedd. Oedd yn gwneud trench arnithrol o dyfn tu allan, a wedyn oedd y baw gyd yn mynd i hwnnw. Ac mi yfynno ni sut dau bach fydd gynnon ni yn y dyfodol. We want to develop the cell phone of sanitation. A sut mae darparu tai bach i'r biliynau o bobl sydd heb doiledau iawn ar hyn o bryd, achos mae pobl yn byw yn hirach mewn cymdeithasau sydd hefo toiledau. Mae tai bach yn bwysicach nag y bysach chi'n meddwl.